se mohe Moya Kgabane re boetse re a o amohela, re boetse re a o dumedisa. O dumedisang moifo ha jwale ke wa lesedinyana la marangrang le bitswang Lesotho Tribune ba o tshwarelang ka mehla he. Lenaneo hara mananeo a le teng ka hare ho ditaba tsena tsa marangrang e leng le bitswang ka maritshwaneng he wena mohiri e motle. Hopola he hore kgwedi ena eo ge o amohelang e leng Mantaha bekeng re kena ho yona ke kgwedi yane e thata eo Basotho ba reng ke ya moshanyana se le ho isa hobane kgwedi tsa hao tsa ho isa di a tla. Mme he hona ho bolela hore ke kgwedi e re tla hle re tshwara ka natla haholo hobane jwale ho setse e ka pele ho yona fela e hlahlamang e tla be hlile le hana ya Lesotho e re qiqi hantle ka hare ho nako le sedikadikwe sa dikgetho naheng ena ya Lesotho. Mme matsatsing a morao tjena di a nyolosa, di a theosa di-party tsa dipolotiki ho pharalla le ditereke tse teng ka hare ho naha ya Lesotho tse 10. Re bona diboka, re bona dintho tse ngata, re bona dinthwana tse ding tsa tsona ke tse leng hore he morero wa tsona ke ho etsetsa setjhaba ho itseng le ho itseng molemong wa hore setjhaba se bone ba mofuta o itseng wa mokga wa dipolotiki e le bona ba ka bang bohlokwa maphelong a bona. Empa ka kotloloho he mohiri e motle re bone la 30 kgweding yona ne qetang ho dumela e leng ya 4 ha lekgotla le eteletseng puso pele fela re ntse re bile ra siya hore re lokela hore haeba re beha hantle re re karolo e nngwe ya lekgotla la Kobotata haholoholo e tshekileng thajana e intshitseng ka hare ho puso e bonwe ke Basotho ka mahlo a bona ha ba entse ka moo sethaleng sa mopapa ka mokgwa o tlwaelehileng ka teng, moo jwale ba neng ba phatlalatsa moruo wa bona ho ba reng mona ke ona o tla etsa hore Basotho ba boele ba ba shebe ka leihlo la mohau, ba boele ba ba fe monyetla wa hore ho be le mabatowa ao ba hlolang e boele e tsebe ho ba karolo ya puso. O boele o hopole hape mohiri e motle hore bona batho be le buang ka bona ke bona ba ileng ba ikgethela, ba sentse ba le hola moo ba batlang hore setjhaba se ba ise teng ha jwale. Re mothating wa hore re kene ditabeng tsa bona ka botebo, re ke re tlo tla re bua le Monghadi Senwamadi Phakisi. Monghadi Senwamadi Phakisi ebile le Kobotata la nako e telele haholo ho fihlella a ba fihlella boemong ba ho kena ka hare ho executive kapa yona komiti e kgolo ya Kobotata a emetse setereke sa Mafeteng. Matsatsing a morao tjena ha re so tsebe hantle hona ba bang ha ba eme kwana ba bang ba eme kwana na yena o eme kae, empa ntho e sheba ka botebo le ka ho boholo bo tshabehang ke taba ya hore na moruo ona o ABC e qeta ho ikgula ka hara puso dikgwedi tse ka bang 2 tse fetileng dipakeng. Ha eba o tla hopola momamedi e ba jwale ka mora kgwedi tse 2 hape ba qeta ho ikgula ba se ba batla ho setjhaba se ba kgotsetse hona mane moo e bang ba ile ba re ha ba sa itlhoka ba le hona teng, ba ile ba re ha ba sa itlhoka e le karolo ya puso. Le lekgetlo le ba qeta ho etsa moruo ka moqebelo ba moruo ona ko ba kopang ho Basotho ba boele ba ba kgethe hape. Mamele ko re ke re kopane he le Monghadi Senwamadi Phakisi re ke re shebe ditaba tsena re ke re nyakulele moruo ona o ba habo kapo ba habo ba mehleng ba reng ka nnete lekgetlo lena ba le setjhaba sa Basotho se lokela hore se ba utlwele, mme se ba utlwele ho fihlella boemo bo ka bona ba ka boetseng ba ba fa monyetla hape wa hore ba boele ba ba kgethele karolong ya puso. Ba jwale matsatsi ana wa bonahala hore di-party ka ho fapakana ha tsona ha hona e kgonang hore e fihlele dipalo tse lekaneng hore ebe e ka theha puso e leng re se re bile le makgetlo jwale re ka la Lesotho ho na le puso ya kopanelo, empa eo motho o elellwang ha o mametse maikutlo a Basotho hore ekare ha e bonahale ehlile ka kare ho na le letho le bang e le tshwaretse
Basotho puso ya kopanelo empa he re dumella wena mo ya kgabane re ke re bue le Mofula kwano re ke re bue le Mofula kwano ka ditaba tsena haholo re ke re utlwe bona ka nnete ena ya ho bua le mokga wa ikgula o sontso le ka go puso ha o fetse nako e ka bang kae fela ba boetse ba kgutla hape ke ena re na le yena monghadi Senwamadi Phakisi Mofula wa Poho Mofula wa Kolo Harantete re na le yena kwana mona mohaleng Mofula re a dumedisa kwano lenaneo la rona le bitswang ka Maruthaneng le Sedinyaneng le tsamayang ka hara marangrang ntate go beha hole go beha mafatsheng ke le bitswang Lesotho Tribune mme ha re etsa tsena ehlile o bella holenyana matjhabeng ntate hobane ka mona ka mo leng ka teng ke mo re shebellwang re le hohle ntate ka Maruthaneng athe lesedinyana la rona ke Lesotho Tribune ka Maruthaneng Marutwana ya hae no watsa ya tsala dilo tse monate ntate Mofula re o bula tsena hobane re qeta ho mamela mohuo wa party ya dipolotiki tse ha re tsena ebe re tla go ntse le setho sa yona ka pa o sa le setho sa yona empa boela tla re thusa wa jwale ha re so tsebe rona ha ile mona hona le ABC e ka hara puso hona le ABC e seng ka hara puso rona jwale ke ntho tse di tlo bulwa empa mohlomong ya o tla ke o re thusa ntate rona ha jwale o ntse le bona o eme le ba feng re tseba hore ke re shebela wa tsena tsa mo hona oh ntate oh ya Mofula oh ntate pele re kena manifesto ka bongo mona Mofula ntse le hantle hore re ke re utlwa maikutlo a hao ba ke go ntse le setho sa executive empa wa ikgula ha o elella hore di a tsheka ka go bana yana re ke utlwa bona hantle ye ya ho ebe ha ne le ka kgwedi ya bokae ntate ha ABC e ka thoko go puso hona jwale haholo yona e neng ile sethaleng e ne e ikgula ka go puso nna ba ke re hakanye na e ka go ka feta kgwedi tse pedi ba di khutsi ka ga puso kgwedi le mokotlana ka jwale ntate ha ba etsa mohuo tjena ke ha ba boetse ba batla hore setjhaba se ba kgutsetse hona mane mo ba katang ho intsha go le a intsha ka mora kgwedi le boetse le re setjhaba re na le ditaba tse di ka ba boetse nna re tshepela hore ka boetse ga busa hape ya empa ntate ha o le mametse o le motho o le monna wa Kolo fela o utlwa ka ke tse etsang setjhaba eng haeba o setjhaba se o beya mo ha se ka o beya o boetse o ga ke a itlosa mona ke kopa o feta kgwedi fela hape o sore ke na le mahlale ke ana maano a ka ke ana di kopa le be le nkgusetse mane hape ke o etsa setjhaba eng ntho
Eyanda. Eyamfu. Anda de ke no tsona henda di tsa moho ke tseno di beile moetapele monghadi nka kukale ebe ntate o utlwa e le moho o sereng e ntse o kanyeka ke ditaba tse tshwarehang tse bang Basotho ba ka utlwisisa kapa hona ho ba le tshepo ya hore ha ra ditaba tseo tse ba di etsang hobane ha o etsa moho o etsa tshepiso a ke re ntate utlwa ha o e mametse o tloha ka ho fihlela qetellong e tshwere eng e ka bang ya tshwareha kapa ha e tshwareha. Hey.
My name is Madia. I flew in from Johannesburg. I found the flight through a social media post, Facebook to be exact. How did you find the flight from Johannesburg to Maseru? Very short, but comfortable. Actually, better than I expected for a small charter flight. Was there a reason why you hadn't chosen a competitor? I think for me it was mostly about convenience and effective communication between the airline over email and messaging. Semohe Muya Khabane re kgutlile mme re tsamaile jwalo re ya mabenkeleng re ntse re buisana le Ntate Senwamadi Phakisi Mofula wa Poho re ntse re nyakurela ditaba tsena tseo moetapele wa Kobotata ABC Monghadi Nkabi a di behetse Makobotata mmoho le setjhaba ka moka ka mona ka moo ba neng ba entse mmoka wa ho thakgola moruo o ba yang ka ona dikgetho le re ntse re ke re shebe dintlha mona le mane pele Mofula re bona tla re wetse re kgutlile o la thetsa taba ya temo o le tabeng ya thuto o ntse mo etloholla ka hare ho ditaba tsa ntate Nkabi jwale re ke utlwa bona o thutong mo o utlwa ka o tshwere dintlha di tse siko tse ba di tla ka bohlale bo botjhana taba ena ya ho alisa dikolo tsena tsa batho ba sa itekanelang na hana bophara taba e kgahlisang haholo ha morero wa phethahala ke taba tse ntle ke tla etsa hore batho ba le bona ba fumane molemo wa ho ba Basotho wa ho ba le mmuso o ka ba hopolelang hore le bona ke ska re bona kaofela ha utlwa dikolong tsa mofuta o jwalo ya ba batho ba tlameha ho ba sokole ho ba bana ba jwalo ba itse masiku fela wa tseba hore kgale ho na le fatse ho ba le bua mona ha e so mona bua mona ho ke tsa dikotlo kapo di-confidence una ba borokile mona pele mona mo bua batho ba jwalo ba le mona ba le bangata ba kena sekolo ba buka le tsa matsoho empa itse ho rata maaya ba ntse re a fela jwale ha e ba bana le bona ba re ba tla ka taba e le jwalo e la ba le hlono le tshabea tja bona ke tsohle tseo ba di buileng tate le tsela eo ba tlo apusha ditaba tsa bohahlaudi ka tate ke taba tse kgothatsang fela ke re ba ditaba tse leno ntate Tshashasha tsore na setjhaba se tsore na o mang wena o bua ditaba tsena o mang wena o bua ditaba tsena
Bona ya mvula kentse le hona le ka le leno la thuto ka go ditaba tsa education o itse ke lano le le e bela hore ba re ba ka go tshisa dikolo tsa batho ba nang le bokoa ka ba phela le bokoa ka selemo sa 2018 le ka le la thuto ditla o di supa ha akotoloho ho ile ha ba le phano ya ditjhelete ya diphalelo e hlahang naheng ya Japan eo ka yona ho train o be le dikolo tsa mofuta ona o no kwa Maseu mmoho le ka mona ka haeno ka ha borwa e ka tsena le ka mona ka Botjhabela jwale taba tsena re ne re fellwa ho lena ha ya Swatini re fuwa mokgahlelo wa pele ka lebaka la ho tseka fela bona tender e fuwa mang re feitse o lebe dikolo tse belo di hauwe Swatini ya aha ya ba qeta Swatini se bile fuwe tjhelete ya bobedi hona jwale hona re ntse re le boemong bo e leng hore letsatsing lena le buang le ya ka lona e ntse le boreki ka mono hobane jwale batho bono so ile ho hankuwa ditjhelete tsa bona hore ba tshebiswa ho tender tse ditaba tsa bona ba rakalletse le ka lona le sita hore na le tsa ba mo Japan ya fumana hore motho eo le ka le batla mo fa tender ga ilo ka mono ka le ka le na thuto ke motho e leng hore ga le Japan ya tseba hore ha tsebe ho etsa mosebetsi a ba o qete o dira nna etsa mosebetsi wa Japan a o sebetsa hampe le me a ho e kanyane ka mane ka mapolising ka mokgotong hana jwale ha re bua le teng re tlalela go president se bile se ntse thuya wa le mo ha o sa lo ya ba ka hare ba ha ga sa tsa batho se tshaba batho ba ka bona hantle ke nyentse mo bebe ho ile ka mono mosebetsi ha o e pele ba Japan ya na tlameha go bja go file tšhelete a ile ka mono a tla sheba gona ha le o ntse ka ba mo kwata ka eno ya lo gela mo fuwa mosebetsi o re se le bile o na no twa 2018 fela le ona ga le mo sa bokae re sita o aba mosebetsi fela mme ABC ntse yona e tletseng pele taba tsa thuto hobane ke yona e tletseng mmuso pele le na ndate go re ho tshwa jalo go se tshaba mpa se tshaba sa se se tseba hore
ha sa le mosebetsi wa batho ba jwalo o emiswa ha o wetse o etsa tshepiso ya go tla etsa ntho ke ha o reng mo bathong ba o tswa hona jwale tsena o fuwe tšhelete o tla tlo o tlo etsa ka tšhelete ya mmuso o tlo tšhelete ke ena ha dikolo jwale o hlola ka lebaka la ho etsa ntho jwalo ebe hona tje o re ke ntho batho ba tlo emana hore mo tla boetse o etsa mo e sentse le teng ka matsoho ebe ntho e teng ka ga mmuso hona jwale e eme tlekelele ho ebileng Majapane a bonang o le molemo hona tšhelete e ebile go fuwe naha e nngwe kore ha re etsa jwalo re bolela ntho tsa mofuta o jwalo fela e le ena ka hara matsoho bona ba e tshwere ba fuwe tšhelete o sa le tšhelete ke ya mmuso hore tšhelete ke ena ha fela le fe motho a nepahetseng ba sita ho mola motho a nepahetseng e ba Mojapane o tla kgodiseha go tla sebedisa tšhelete ya ka makgetho ke ba hona jwale tse ntho eo e ba e kollang ka hara motheo wa bona e eme ebile e katlile matsohong a bona ntate utlwa ka ke ha o ntse o thwe go Basotho o etsahalang ke ofe
ya party ina yin yin ko da to din kira historia ya na to ya puso na yeye wote yeye gari matatu sema bakora taka tawa na wewe kwa kitu hizo hapo na kitu hizo hayo ndio na lipa kila kitu na hasero na bali na yanda alo fula habe pele handa bi ha itse ba bo ngone ka ngale thai we singa we silenga o ta ba ya thutonda o ba no so bile ka temo le thu oh ba wa ka ba ba ka thuto mo kolo tse ne ta ba ya we tsa kolo tse ta mo futa o no fela nyenda oh okay oh okay that ana da ba pele le buka bona ibe bona le fa fa le hape hape le buka ye ka ha go puo ya mong ha di ka binya mano ni ya tena ha re feta le la thuto le la teng okay nna ya nna di ha o sheba ile mokhubi ya taba mo le ngwana teng taba tse tsa bona tse nna tena o bona ka hona le mo di fapana le tsana go itleng ka theme ya dilemo tse hlano le mo ba ke taba le ka le ka ho puso la o ya nna ba le diphetong yana mo le mo Iya.
Ebe ha ka na wa khuta o betse hore batho ba isa ka go le tlo so batho ba isong kgetheng ga ila ba le tlo le. Mofula ha ke re ha beletse ho diphethela jwale ntho kgolo ka fole batho ba shebile hodima taba eno ya leano e kgolo batho ba batla ba ke a bona e ka ba etsa hlebeng mo ka bona la wa teile ka setjhaba bongata na tla na o ka ba le nyetsa go se shebe ka mahlo go shebe ona ha o le ka se se thaleng mo ABC e hle ipona tsona teng ona ebe o ka bona ka bo ya mo bua ka bo utlwa fela ha ntse ho feta ditla la o di a mo
Mvuya, ilule tena dogwe. Nge buka wana na manzinya na ma bedia ma ko mona wadela. Taba eno ke dangwe sa sa nge buka na bo ta muka ta de ka dimona.
sebetsa ka sa motho e mong jwale motho ena sa mo yena doctor-ane a labalabela motsela teng mme nakong eo ba ile ka kena ka hare ho puso re ka thathamisa dintho tse senang ho fela tseo a ileng a di fihlela bolemong ba Basotho mme e ne e re ho lona makgotana ho ntse ho na le mona le mane mo motho a ntse a tsamaya e le wakgile ka motsotsonyana tsa rona ka nna tsa betelela fela ntse di phakise dikgutle hobane jwa ho tala ho theile ABC Kgotata ka sa metjheo e thata haholo foundation eo a theileng Kgotata ka yona ba tla lakatsa fela ba lakaletse ga se metheo e tla yalo e ya ditlhokile ntate Thabane o ntshile ka hare ho lekgotla le legolo haholo kgolo ka lona ho utlwa dikolotsong tseo o di fumanang ha o ntse o tlola batlhoko mona o ka hare ho lekgotla la dipolotiki le legolo ho feta makgotla ohle a Lesotho le ha ise ke hohle mo motseng o fihlella hona jwale ha ke eme moo ka ena Lesotho ha hona lekgotla le ilaka la kgethwa ka dipalo tse ngata ho feta lekgotla la Bokotane Mvula o fihletse ntate ke mona hore ba elellwa hore ho na le mekgahlelo o mongata wa setjhaba o ba sa kang ba o natsa ke ne ke batla mantswe a ntate re a utlwe ha bua ke yena hore ho na le mokgahlelo wa setjhaba o mongata o ba sa kang ba o natsa jwale ntate ke ne ke re ka ha re se re phethela ke utlwe hore na boemong bo utlwa ka ntate ka di ha tshotse ebe ke hobane mohlomong a kopa tshwarelo kapa bona ba iphelelletse diphoso tse ba di entseng mme ba boetse ba etsa ntho
tshepiso ya ka mehla ba dipolitiki ya gore go tlhaswa bobelo ba tla bohlakona gobane e le ona taba tse ba di elelwang ga o fitlha qetellong ke hao kgetho empa nako ela dilemo tsena tse tlhano tse ba lwana ba ne ba sa di bue ditaba tsa mofuta o tjena ebile ke yona potso ya rona ya go qetela ntate re tlabe se ebile re diphethela ntate re tlabe re lebohile haholo Kelebila haholo mofula a se mohemo ya rona ya kgabane ke tsa rona hetse o re neng go putleletse tsona ka mona ka mo go fofomang magweba ka mona ka marithaneng ka mona ka go le senyana la rona la Lesotho Tribune ne re nyakile ka boteng go se go le Mosotho ka ona o utlwa ka mo ho ona wa go botata eo e nngwe ya yona e leng yona ena e neng e phatlalatsa tsa mo ka jeno e se e emeletse ka thoko go mmuso di fela ba ka go ba kopa go ba ebelle ka thoko ba boetse ba hlaka mo ba re setšhaba re go ditse mane mo re tswang teng gobane ke lona ba nentse ba re ba ile teng taba ke bona ditsebeng tsa hao wena mmodi ya kgabane le wena mmamedi motle na e ka ba ho ke ho mo ho bitswang go bapalla ditsebeng tsa setšhaba kapa ke hona hobane ho thwe ke dipolotiki tsa Lesotho tse nang le ditshila na lebella tsena le tse ding o fihlella nako e tlang hobane re matsatsing ao ka ona ho sena le lekgotla la dipolotiki ka polo yona party ya dipolotiki e phomotseng kapa ona mokga o phomotseng le ya tjhaba le ya dikela ho bua hodimo le tlase mme re tla nne go fetsana ha di tsa wena mo ya kgabane a tshwanetse ha e be le sedi ha e le malola o fela go kopana hape le tsatsing la go se sane e ne e be tsokotso